إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وأقبل بعضهم على بعض يتساءلون. قالوا إنكم كنتم تأتوننا عن اليمين. قالوا بل لم تكونوا مؤمنين. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Allar toufik loi aijja abar onorar sámne Súraye Swaffátor tinnúa ayator tafsir loi házir óiyi. Yáni 27 nombor, 28 nombor, 29 nombor tinnúa ayator tafsir loi. Acá gorí Allah taalar toufik loi aró onorar sámne tafsir báfe pec goijjum buli. Ar acá gorí de onora bekkún Allar fozol ar de korom loi aró bekkún sehet ar de afiyot asó buli. Toi ehón óibo de ayator torjoma. Foila nombor ayat óilde, وأقبل بعضهم على بعض يتساءلون. Toi íbar torjoma óibo de, ar tará híba ruk goijjé ekzone arekzonor híkka. Mane ekzone arekzonor híkka muámukká óiye, muámukká óiyaré asé, ekzone arekzonottú sual ókkol gorér. Yáni kiyamotor maçor mazé tará ekzon loi ekzon muámukká ói sual goragori gorér. Yárbaade 28 nomboror ayator torjoma óibo de, toi tará hoór hoódde, tará hoór hoódde tuáñra añárar héçe asé aitá hoóde aiyaró dhendhá hottí aitá. Mane héçe ziín zuwafá ókkol asé, ziín muttobiin ókkol asé, e hítara tarár motbuin ókkolóre, tarár ziín niki asé, roís ókkol asé, hítarare hoódde ki, tuáñra añárar héçe aiyaró de asé, añárare bálair hotá hoitá, endila hoitá, endila hoitá. Yárbaade 29 nombor ayat, ibár torjoma óibo de, toi ze tará, tarár borogín asé, ruwasa ókkol asé, ítara hoibó de, hoóde bolke tuáñra iman anóinna wala no accíla de, añára tuáñrare kessú goijjí de no, tuáñra iman no ainná de. Hán tóile añára bañçí gorí torjoma sáf gorí hoói. Hán tóile foóila nomboror ayator torjoma óibo de, hítara kafer ókkol ezzon arzonor muámukká ói aró suala sali goríbou. Yárbaade dusára nombor ayator torjoma óibo de, hítara ezzon arzone hoibó de, tuáñra añárar hañsé aiyaró añáráre de asé yián bála, uán bála hoói aró de asé añáráre bálair bocarot dita, bálair hotá hoitá. Toi tará juwab mazé hoóde ki, bolke tuáñra iman anóiya noó de, tuáñra iman no anó de. Héen hoibó. Eçé ayator mazé uggúa lofzó aqbala aiccé. Aqbala ibá ekbalottún. Ibár maáni óilde المجيء من قبل الشيء أي من وجهه. Mani, honókkan sizar amna samna on, fisóttu no, samnettú aiyóre zasse hotá tará hon. Mani, ebbe muámukí aiyóre hotá tará hon. Híyanor motolob óilde ki, tuáñra añáráre sáf gorí ebbe amne samne mukabela gorí zasse sáf gorí hoóila. Héen hoddúa. Ehón hotá óibo de ayat inor munasobot. Ayat inor munasobot zahér. Ebbe cúruttu dóri hoó foredde óite gile endilla hoiyúm de. Allah subhanahu wa taala sura ibár mazé foóila touhidor dasse boyan goijjé. Touhidore endilla duwá sairgúa kosóm loiyaré dasse mozbut gorí takitor sáñte boyan goijjé. E kuffar ókkole touhidore no mane. Yar baade héçe besotor hotá aiccé, besotor hotá aiccé dasse kiyamotor din óile manúic bekkúnore noiya báfe mutá zinda goríbo de hotá hín zetót aiccé, tará hínore no mani aró dasse bout dhíla jumla ókkol bebohár goijjé, héndilla thatta mozak goijjé. Te Allah taala taráre cécor mazé dasse ek hotá hoói diyé de, taráre hámaka kiyamotor din tulá zaibo de, yían hoói diyé. Te zettót mazé kiyamotor din tulíbo, sói tará dasse kiyamotor hóulnak, kiyamotor musibot, hín tin bekkín dekí aró, ehón hotá aiyér de ki, tará ezzone arzon loiró sóra sali goríbo, héçe ezzonor kosúri ezzonoré dibo, héndilla dasse ziín niki dasse komzur ókkol accíl híine, héndilla dasse cókticali ókkol accíl de, hítararé, zetará muttobin ókkol accíl, hítara motbuin ókkoloré, zetará dasse reaya ókkol accíl, ítara sordar ókkoloré dasse kosúri dibo, uitará inkar goríbo, e mosala híinoré boyan gorí aiyér de. Hán tóile kúlasa hotá óibo de, munasobotor hotá, e kafer ókkole besotor zibá inkar goijjé de asé, aziya zettót mazé kiyamotor mazé besotor mucáhada tará goríbo, héttor mazé duniyait táiti tarár ziín zimmadar ókkol accíl, hítara taráre héndilla but fúzar mazé, hémmade ebadotul ausan adde ebadotul asnamor mazé mocgúl rakkíl de óiya no óiya hoi, híin bekkín loi itará kiyamotor maçor mazé zogora goríbo. Kiyamotor maçor mazé goríbo de fúañti fúañti, tarár fáisala to jahannam loi, jahannamor mazé zaiyaré dasse éçe ódode jahannamot zogora goríbo. Tarár zogora solat táibo de. Zeén niki aijjar dorosor mazé foóila nomboror ayat, وأقبل بعضهم على بعض يتساءلون, yáni kafer ókkol, mucrik ókkol, kiyamotor maçor mazé kiyamotor hóulnak ókkol dekí aró ezzonor uzu ezzone ói, héttor mazé tará dasse sóala sali goríbo. Yáni, yar agor ayator mazé ki hoiyé de, taráre Allah taala bekkúnore joma goríbo, tarár dóilla manúic ziín asé híinoré joma goríbo, tarár butoré joma goríbo, taráre dasse bekkúnore jahannam rasta deháibo, taráre dasse bekkúnore ekkattha gorí tiyaré dasse sóal goríbo. Te tará honó juab no dibo. Tará honó juab no diyaró, tará ekzon loi ekzon dasse ken óibo muámukí aiyaró, ekzone arzonore galagali goríbo, ekzone ekzonore dasse héndilla kosúr thóraibo. Toi tará nize gumra óiye de híanot, tará ekzone ekzone gumra goijjé de yíanor uore tará dasse hoiza fosad goríbo. Héen óile foóila nomboror ayat zibá niki وأقبل بعضهم على بعض يتساءلون asé, mani يتلاومون، يتخاصمون or mani. Tará ezzone arezzon loi galagali cúru gorí dibo, tará ezzon loi arezzone héndilla dasse zogora cúru gorí dibo. Tuáñra añáráre duniyair mazé dasse bout dhílla hotá hoilá, aziya iín kiyór? Tuáñra ziín hoiyé híin bekkúnor hélaf hoiyé. Tuáñra añáráre dasse gumra goijjó, uitará hoó de añára tuáñráre gumra goijjí, tuáñra nize gumra de. Héen hoi, يتخاصمون، يتخاصمون، يتساءلون, tará dasse ki zogora goríbo. Iín bekkín Allar dorbaror mazé. Yáni taráttin tuáñra duniyair mazé bout kosúri gorí félaiyó. Tuáñra touhídor inkar goijjó, besotor inkar goijjó, aijja tuáñra có, tuáñrar but có, tuáñrar dóilla zedún niki dasse touhíd adde besot inkar goijjé, iín bekkín có, bekkínoré dasse jahannamot foóñsai diya zaibo. Héen hoi de tuáñra jahannamor rasta deháibo, tarátti dasse taráre bekkínoré kiyamotor maçor mazé tíyagare zettót mazé sóal gora zaibo, tará juab híinor no dibo, bolke tará tará hoijja bazáibo de, kiyólla juab de nái. Allar muúntu tará tará hoijja bazáibo, tará Allaré juab dibar, Allar fóristare juab dibar. Allar torfóttu ziín niki dasse sóal goríbar, héndilla bas fus goríbar lla buli zimma diyé de fórista ókkol asé, híin loi honó hotá no hoi, tará tará híyan mazé maramari dibo, ezzone ezzone gumra goijjé híyanot, nize gumra óiye de híyanolla buli. Hiyár fore dusára nombor mazé aiyédde, قالوا إنكم كنتم تأتوننا عن اليمين. Dusára nombor mazé aiyédde, قالوا إنكم كنتم تأتوننا عن اليمين. Toi Allah subhanahu wa taala ye ayat ibá aní aró ei hítarar dormiyanor mazé zogora ki ódde, zogora hínore dahádde, zogora hín hondilla gorí gorédde, hone haré ki hoódde, e zogora hínor dase ki gorédde, pec gorédde, hékayot gorédde. Héntolla Allah taala ye ayat ibá loi aró tará zogora, يتساءلون يتخاصمون, tará zibá zogora gorér buli hoór, e zogorar dase kafiyot boyan gorér, zogora ganor hékayot gorér Allah taala ye. Te hén óile motolob de ki, قالوا, tará hoibó, hoibó de honnín, duafa ókkol zeén niki eçe tarár bútore komzur accíl, zeén raiya ókkol accíl, sordar ókkolor hotá mainto, hítara hoibó de, haré hoibó de, قالوا إنكم. Zeén niki tará sordar ókkol accíl, hítarare hoibó de, إنكم, tuáñra, tuáñra, hode, tuáñra yé añárar héçe aiyáre dase, añáráre dase ki goittá de, worgolaitá de, añáráre dase endilla bála óibo, endilla bála óibo hoitá de, héen hoi tará bekkín hoibó. Toi tará ki hoibó? قالوا إنكم كنتم تأتوننا عن اليمين. Yáni tuáñra añárar hañsé aiyáro, añáráre dase biccác dita, añáráre zur goittá, añáráre dase yián bála de héen hoi aró bálai buli héro buzáita. Hode tuáñra añáráre nac goijjó de, héen hoi tará hoibó. Ehón ayat ibár mazé إنكم كنتم تأتوننا عن اليمين, عن اليمين buli eggúa yomin lofzó aiccé. E yomin lofzó ibá loi aró ibár tofsiror sombonde mufassirine hozorot ókkole ibáre dui tin dóronor tofsir goijjé, dui tin touji goijjé. Mufassirine hozorot ókkole yominor touji goijjé, foila nombor touji goijjé de, yominor motolob, yáni yominottú murad óilde, الجهة التي هي جهة الخير والتيمن. Mani, yáni yominor mani óilde bálai. Mani bálair híkka loi zaidde tuáñrare añára. Borkotor híkka loi zaidde. Hén tóile motolob óilde ki, itará hoitó sádde, duafa ókkole hoitó sádde, ruasa ókkolore, tuáñra añárar hañsé aitá, añáráre hoitá de, añára ziín hoóir hín tuáñrare, tuáñrare háraf rastattí bálair rastar híkka loi zaidde, héndilla raste borkotor rastar híkka loi zaidde. Toi tuáñra hétolla buli añárar hotá mano, héen hoi aró dase añáráre tuáñra dawot dita, añáráre dúka dita hode, aijja dúka de yián dóra háiyo hode. Toi itará duafa ókkole hoitó sádde, tuáñra añáráre zebáfe duniyair mazé héndilla wahámot félai dila, ebadotul asnam, héndilla ebadotul ausanor dase ahámmiyot dila, añáráre to dúka diyó de. Añáráre tuáñra hoitá de, but fuza goillé, héndilla dase, Muhámmode ziín ainné híinore no mani aró tuáñra nizor nizor dase agor héndilla dórmor uore, agor dinor uore tái aró but fuza goillé, yián óilde bicí behétor. Yián óilde, yiánor mazé bálai asé de, yiánor mazé salamoti asé de, yiánor mazé borkot asé de, héen hoi añáráre dase hoitá gai hode tuáñra ai ai aró. Aijja híin hoó, tuáñra hoiyó de híin hoó. فأين مصداق ما قلتموه لنا؟ Tuáñra añáráre ziín hoitá híinor misdak, híinor sobut hoó, híin añára eçé no de dekír. Aró dase añárar somot, añárar uore dase ze musibotín aiccé, kiyamotor hóul no hádde, kiyamotor musibot ókkol, iín to tuáñra bekkín dekór. Toi ibá hon dóronor añáráre duniyair mazé táite tuáñra añáráre ki kisím gorí aró añáráre dase endilla bálai dahór buli hoi aró añáráre dase dúka diyó, aijja ibá ki óiye mamela? Héen hoi aró ziín niki duafa ókkol asé, híine ruasa ókkolore, nizor sordar ókkolore dase kosúri dibou. Toi kúlasa hotá óilde, ziín zoif ókkol asé, ziín reaya ókkol asé, híine ze tará dase héndilla rois ókkol accíl kafer ókkolor, héndilla ze tará sordar ókkol accíl, hítarare hoibó de, hode tuáñra duniyair mazé añáráre gumra goijjó de, añáráre hálak goijjó de, ziyánor karone aijja añára e foijjonto ai foóñici goi, añárar obosta endilla ói giyé goi. Eén hoiyaré dase tará tará ezzon ezzone galagali goríbou. Eçé Allar dorbarottí dase ziín suala sali gorédde asé, taráre tíya gairé maçor mazé ziín niki basfurus gorér, híkka tará ar kéyal nodibou. tará híkka kéyal dibolla tarátte honó kismot asé, kuwot cókti no táibo, bana ezzone ezzone héçe galali gorát táibo de. Toi héen óile itará ziín zuafa ókkol asé híine héen hoói aró híyar mazé hé doronor koul loi aró dassé. Héndilla, قالوا إنكم كنتم تأتوننا عن اليمين, héen hoói aró dassé. Hítararé elzam donor moksud ki? Héntore ayote korima ibár moksud óilde, e ayot ibá loi aró tará hoitó saádde, ziín muttabin ókkol asé, hítara motbuin ókkol ziín asé, híinoré hásrotor torika loi aró, nadamotor torika loi aró, tará dúka diyé de híanoré sobut gorér, bade dassé, tarár uore dassé ze musibot ókkol foijjé, híin bekkín tarár sobob loi aró óiye de, hétolla bóli dassé, íinnor bekkínor kosurwar tuáñra héen hoi taráre kosurgán félaibolla, taráre kosur dibolla. Yáni hotá hán hoitó saádde, añára duniyar mazé kessú no zaintam. Tuáñra bekkín zaintá, tuáñra añáráre zeén hoi héen añára soillí. Azi añárar obosta eén ziín óiye, añára ze hósrar mazé forigói, ze nadamotor mazé forigói, iín bekkín tuáñrar dúkar zoriya, tuáñrar waswasar zoriya óiye de, ar ze musibotor mazé añára foijjí, iín bekkín tuáñrar sobobor zoriya óiye de. Iínor zimma tuáñra, tuáñra añáráre ehón dassé ki goríba de hoó, héen hoi híanor mazé hoijja bazáibo. E ayot ibár mazé zibá عن اليمين aiccé, e yominor tofsiror mazé, yominor tofsirottún جهة الخير murad loiyé de, bálair rasta bóli hoi aró murad loiyé de, yián óilde Allama Sáhebul Kashaf íbar dassé ki, héndilla rai. Mani Allama Sáhebul Kashaf hoitó saádde, zibá niki, إنكم كنتم تأتوننا عن اليمين hoódde, e yominottú murad, iín de جهة الخير، جهة التيمن. Híyar fore dusra touji, mani عن اليمينir dusra touji. Bazu mufassirin ókkole hoiyé de, yíanti yominottú murad yomine córi, yáni kosom, són hoón, biccác don. عن اليمينir mazé عن zibá asé íbar mana ba. Héen tóile, إنكم كنتم تأتوننا باليمين بالقسم. Héen tóile, yíanti yominottú murad kosom, عن اليمينir mazé عن zibá asé íbattú, íbar mana bar mani. Héen tóile, إنكم كنتم تأتوننا باليمين. Tar motolob óibo de, ziín duafa ókkol asé, ítara hoódde, tuáñra añárar hañsé aitá, añárar hañsé aiyaró añáráre dhoilla bodhoilla kosom háiyaró, són háiyaró asé biccác dita. Añáráre biccác dita de, tuáñra duniyar mazé añárar hañsé aiyaró, hoóde dhoilla bodhoilla dassé héndilla kosom háiyaró biccác dita. Mani añára tuáñra bekkín hókkor uore así, toi añára ehón ze hálotor mazé, hé hálotor mazé así de, yián óilde hókkot así de, yiánottú añára honótte noloijjum. Eén hoiyaró dassé añáráre tuáñra biccác dita. Toi añára tuáñráre biccác goittám. Kintu aziya saidde añára de tuáñra hoçé ehón. Zibá kosom háilam de kosom hoçé giyói, añára hoçé. Duniyar mazé añára accílam de híyanor mazé añára hók buli tháijjilam. Ehón saidde añára hókkot nái, añára batilot. Duniyar mazé tuáñra añáráre kosom di biccác goijjíla, ehón kosom hín hoçé giyé goi, añárar hálot keén ói giyé goi, añára hon hálotot táibolla buli cesta goijjílam, ehón hon hálotot ái foóñiccí goi. Añárar dassé tágaiyó, añárar kosomó, bekkín batel, bekkín jút. Zahér óiye hoóde añárar hín dassé añára butulanor mazé accílam, añára júthat accílam de yián zahér óiye. Toi tuáñra añárar dassé eddúr hósarar mazé kella félaila? Tuáñra añárar dassé biccác diyaró eddúr dassé héndilla dassé ocántir mazé kella félaila? Toi ehón óile húlasa hotá óibo de ki, ziín niki duafa ókkol asé, gorib guruba ókkol accíl, muttabin ókkol accíl, hítara hoóbo de kiyamotor hóol no hádde, kiyamotor musibotoré dekí, tuáñra duniyair mazé añárar hañsé aiyaró, añáráre dhoilla bodhoilla sóng dita, hoóde but fuñza gorár mazé, añára ze hálotor mazé así, hé hálotor mazé tága, but fuñza gorá, aba ecdador millotor uore tága, yián óilde dassé bicí bála, yián óilde bicí gom, héen hoi añáráre biccác dita de, aziya hín hoçé giyé goi? Aziya añáráre ki juab diba de to? Héen hoi dassé tará ruasa ókkol loi aró ki goríbo? Zogora goríbo, يتساءلون، يتخاصمون, tará tarár loi zogora goríbo. Kiyólla tará de asé kiyamotor maçor mazé tará ziín goijjé bekkín batel, misá de híyan dekér. Yárfore ayat ibár tesara tofsir. Mufassirine hózarat ókkole areggúa touji goijjé ibár mazé. Ki hoilde? إنكم تأتوننا، إنكم كنتم تأتوننا عن اليمين، عن اليمين ottú murad kuwwa. Endilla golbaiyot, endilla kuwwot murad. Mani, إنكم كنتم تأتوننا بالقوة والغلبة. Tuáñra añárar hañsé aiyaró, añáráre zobordosti gorí aró, mojbur gorí, bol dahái, golbaiyot dahái, añáráre tuáñra but fúzar uore mojbur goijjíla, añáráre but fúzibólla buli asé, añáráre mojbur gorí félaiyó. عبادة الأوثان والأصنام or uore añáráre borkorar raikkó. Añáráre torá botorá de asé héndilla dóñk duk diyaró, mariyum, dóriyum, kotol goijjum, héng hoiyaró asé tuáñra añáráre dóñk diyaró hédduró raikkíla. Añára yó tuáñrar hotár uore accílam, kiyólla añára mojbur, añára tuáñrar etteba goijjí, añára zoif accílam de tolla buli añára honó kisíma hénti lorasora gorí no fari. Aziya hóde añárar hálot ki óigiyoi goi? Tók de tuáñra añáráre basaibá, tuáñra dó bazi giyói goi. Edún kiyólla de asé, añárar loi de asé zogora goijjó de. Tuáñra añáráre musibotot kiyólla félai diyó de, héng hoi, يتساءلون يتخاصمون, zogora goríbo. Hé noilé Kuranor ayat ibár zibá niki عن اليمين lofzó aiccé, ibár tinnúa tofsir óiye. Uggúa tofsir óilde jehetul kóiror, ar uggúa tofsir óilde yomine cór'iya mani kosomor, ar uggúa tofsir óilde kuwwot adde golbaiyotor. Kintu eçé mufassirin ókkole lekédde, mani Allama Ibnu Kasire lekédde, ayat ibáye tinú manar ehtemal raké. Ayat ibáttu tiníyan murad loi faribó. Ayat ibáye tiníyan manir de asé muhtamil ayat ibá. Ibáttu jehetul kóir loi faribó, kosom loi faribó, héndilla, ki nam hoó, kuwwot adde golbaiyotor loi faribó. Yáni yián hoitó sadde, ziín zuwaf ókkol asé, híine ruwasá ókkolore hoódde, tuáñra añáráre de asé bálair rasta buli hoi aró de asé híkka lagai di raikkó. Yián jehetul kóir, yián bála de, añára ze hálotor mazé así, but fúzat así de, héndilla de asé, aba ajdador de asé millotor uore así, yián bála asé, héng hoi jehetul kóir daháiyo añáráre, daháibar cómot añáráre ki goijjó, kosom diyó, biccác diyaré daháiyo, héndilla añáráre sóong hahái aró biccác diyó, zodi añára no manir diyó óitigile añárar hálot sai, añárar no manir fán ladde óitigile añáráre de asé kotolor dómki diyó, otoba decótti duñrai diba de héndilla dómki diyó. Toi añára mojburan, añárattú de asé ki gorá foijjé, tuáñrar etteba gorá foijjé, añára no mani no fari. Aijja añára de asé ze musibot mazé fori giyói, ín bekkín tuáñrar harone. Toi kúlasa hotá óilde ki, e zuwafá ókkole إنكم كنتم تأتوننا عن اليمين hoi aró e hotán hoitó sadde, ín bekkín tuáñra añáráre goijjó, aziya e moidan yiánor mazé tuáñra óilde zimmadar, fura zimmadar tuáñra. Ruwasá ókkolore hoódde tuáñra fura zimmadar tuáñrar. Tuáñra añárar zimma lo. Hán tóile añárar honó kosúri nái, ín tuáñra bekkín añáráre goijjó de, hétolla endilla ói aiccé de. Aziyar ín mosola bekkín tuáñrattú zimma lo foribó, héng hoódde. Héng hoónor motolob tará uán bafedduwa, añára de asé mojbur accílam, añára honó de asé inor mazé ki nái, giya nái, zimmadaroré azab dok Allah taallaye. Héng hoi taráttu de asé kissú azabor honó tokfif óibo né noóibo, híanoré de asé bafi aró hoódduwa. Halake azab honíkkalla héçe tokfif noóibo, hín fore aiyér. Yar foror mazé zibá niki 29 nombor ayat asé, 29 nombor ayat híbar mazé hoódde, ruwasá ókkole hoódde, قالوا بل لم تكونوا مؤمنين. Itará ruwasá ókkole hoitó sadde, añárar baze yián óiddo. Ítara eseraf gorí hoódde, hoódde ki, بل لم تكونوا مؤمنين, bolke tuáñra asól mazé mumin no accíla de. بل لم تكونوا مؤمنين, tuáñra iman anoiya no accíla de asóle. Añárar baza dile noóibo. قالوا, tará hoór, bal mani, bal mani ezerabolla, tuáñra hoódde híyan noó. Yián asolor mazé héen hoi tará hoóde yíanottú eseraf gorí firi aró yián hoódde, لم تكونوا مؤمنين. Tuáñra asolor mazé iman wala noó de, tuáñra iman aníya no accíla de hoóde. Ehón añára sai ayat ibár eçé, ayat ibár ekká añára nozor di. Ayat ibár mazé ruwasa ókkole eén hoiyé hoór, mani añára tuáñrare kosóm dilam, jehetul kúwot deháilam, héndilla añáráre tuáñra golbaiyot kúwot dehái aró tuáñrare dase kufuriyotor mazé, cirikor mazé mocgul raikí tuáñrare gumra goijjé hoódde noó. قالوا بل, mani híyan noó, bole dase híyan noó héen hoi dahár, bade لم تكونوا, bolke yián tuáñra asolor mazé imandar noó de, iman aníya noó de. Te híyanore Allah taala hékayot gorédde Kuranor mazé, hoóde ruwasa ókkole hoibó hoóde, e zuafa ókkolor rodor mazé hoibó de, hoóde dase tuáñra ziyán hoór híyan noó. Yiánti lagatar dase tasalsul gorí ekkán, duiyán, tinnán, fañssán foijjonto dase e ruwasa ókkole zuafa ókkolore juab dibo. Hé juab híin cúru gorédde Allah taalaye. Yáni zuafa ókkole ziín ruwasa ókkolore hotá hoiyé, híin kiccú noó, híin elzam lagadde hánnak, añárar uore elzam no lagaiyó, bolke tuáñra asolor mazé iman anóiya no accíla de hétolla buli aijja e hálotor mazé foóñsa foijjé de eén hoiyé. Te yiánti dóri fañssán foijjonto juab dibo. E ziín zuafa ókkole ruwasa ókkolore dase zibá niki dase elzam lage híyanor ek juab yián honnán, قالوا بل لم تكونوا مؤمنين ekkán, híyar bade ekkán, híyar bade fañssán aibó. Aijjar dorosor mazé ekkán juab yián hoó zaibo, bakiín sámner dorosor mazé. Hén tóile e ziín zuafa ókkole dase itarar uore mosuliya, kamel mosuliya, tuáñra ful zimmadar héen hoiyaré elzam lagaiyé, híyanottú baáre bolla itará hoitó sádde, hítarar rodor mazé hoóde dase بل لم تكونوا مؤمنين, tuáñra hoóde imandar noó de asole. Tuáñra iman aníya no accíla de, tuáñrar kolbor mazé iman no gole de, añárar bazá noiddo. Te en óile kúlasa hotá óibo de, ruwasa ókkole hoitó sádde nizor muttabin ókkolore, añára tuáñrar kufírotor mazé, duniyair mazé tuáñra kufíri goijjé de híyanor mazé añárar honó dohól nái, añára híyanor sóbob noó. Bolke tuáñra imanoré inkar goijjó de, tuáñrar ektiyar loi aró, tuáñra kufóroré torji diyó de, tuáñrar ektiyar loi torji diyó, tuáñrar ektiyar loi aró dase ki imanoré dase ki goijjó, cúinno de. Hén tóile tuáñrar kufóri híyan tuáñrar zaátottú ki goijjé de, baáir óiye de, añárar híyanor mazé honó kisímma dohól nái. Híyan azi añárar muúntu ailé noóibo, añárar dó hon hálot asé, añára nize baze dase endilla musibotor hálotor mazé táitam né? No táitam. Toi añára musibotor mazé foijjí, toi tuáñra yó musibotor mazé foijjó deri. Hén óile e ziín ruwasa ókkol asé, hítara yó nize baze basibólla buli tarár kufírotor mazé dase tará bazi giyé goi, tará ar motte ar zonor hodún dase héndilla fuñzá kené loibo héen hoi, tará nize baze juab di féladde, añára tuáñrar loi aró honó bazá nái, tuáñrar kufírotor mazé, tuáñrar círikor mazé añárar honó bazá nái, tuáñrar gán tuáñra nizor ektiyar loi aró kufíri ektiyar goijjó, imanoré inkar goijjó. Aijja añáráre bazai loibo né, héen hoi ibá dase izrab ibtali, mani izrab ibtila, yáni zuafa ókkole ziyán hoiyé híyanoré bilkúl inkar gorí diyé. Itará inkar gorónor sóbob ki héen hoitó sailé, inkar kiyólla gorédde hoilé, itarar fuñzá atikká Allah taala itarar uore tuli dile, tará aró azabor mazé beci óibo buli. Toi tará endilla muhásama gorór roiyé. Hondilla hoitó sailé, ziín niki dase roya ókkol asé, ziín niki zuafa ókkol asé, ziín niki papil ókkol asé, ítara hoódde tuáñra añáráre dase worgolaiyó de, biccác diyó, bol deháiyo, añáráre bála rasta deháiyo buli aijja dase, yián niki bála rasta deháiye de, ín bekkín tuáñra goijjó de Allah taalattún tuáñráre azab dile tuáñráre diya foribó, añáráre ekká hom gorá foribó, héen báfiyóre tará híkka zar, azabottún basibólla. Ruwasa ókkole hoitó sádde añárar honó dohól nái, tuáñrar gín tuáñrar ektiyar loi goijjó de. Héen tóile tuáñrar azab añáráre diya no zok héen hoi, tará azab aró baribó buli, híyanottú basibólla tará héen gorér. Tará híyan mazé moidanor mazé zogora gorór roiyé. Héen tóile ruwasa ókkole e zuafa ókkolore ek juab yián diyé de ki, tuáñra ziín goijjó ín tuáñra, añárar bazá noiddo, añára loi tuáñra loi dase kufór edde cirikor mazé tuáñrar dini fati dhuippe accílam, kintu zar zar kufuri, zar zar cirki, zar zar cirik, tete dase ektiyar goijjé de, añáráre bazai noddó. Aijja dase musibotot foijjé, añáráre bazai dódde né. Hén hoddúa. Yar fore baki aró sairgán juab dibo ruwasa ókkole, e duafa ókkolore, tará ziyán elzam diyé, híyanor babote. Te hín foror ayotor mazé ekkán ekkán aiyér.